myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni March shata 27 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata Rada praw 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, buga ndau lamang de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 10, kaji 31 kaw nna 42 du hkra rai nga ai. Yuda masha ni shi hpe htan ma ai gaw, kaja ai amu a majaw nang hpe nlung hte kabai na n rai, Karai Kasang hpe jahpoi asawng ga tsun ai majaw re, nang gaw masha rai nga da nna, na hkum hpe nang Karai Kasang ngu ndai, nga ma ai. Yesu shanhte hpe htan ai gaw, nanhte hkan sa tara laika hta, nanhte gaw Karai a daw ni rai nga myit dai, ngu nna ngai tsun made ai, nga nna ka da nga ai n rai ni? Karai Kasang kaw na mungga du shang ai ni hpe Karai Kasang a daw ni nga nna ngu lu ai rai yang, Chyum laika hta na ga ni hpe n kau mai nga ai. Wa e, shachyoi shapra nna ndai mungkan ga de shangun dat ai wa hpe ngai Karai Kasang a kasha rai nga nngai nga nna ngai tsun ai majaw, dai wa hpe nang Karai Kasang hpe jahpoi asawng ai wa rai ndai ngu tsun mai a ni? Nye a Wa a amu magam ngai n galaw nngai rai yang gaw, ngai hpe hkum kam mi; dai hpe ngai galaw nngai rai yang gaw, ngai hpe nanhte n kam timung, dai amu magam ni hpe kam mu. Dai shaloi Wa gaw ngai hta nga nga ai, ngai mung Wa hta nga nga ai hpe nanhte chye na na rai myit dai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yuda masha ni a htingnu poi laman e Yesu gaw shi Karai Kasang a kasha rai nga ai hpe sakse madun ai lam anhte na lu ga ai. Dai ni na chyeju mungga hta e Madu Yesu hpe kamsham ai ni hte n lu hkap la nna, nlung hte kabai na matu shakut taw nga ai ni nga nna hka garan taw ai uhpung lahkawng nga nga ma ai. Shing rai, Madu Yesu a galaw sa wa ai sat lawat mahkra gaw Karai Kasang hte ni htep nna, yawng gaw langai sha rai taw nga ai majaw, mauhpa, namik kumla, madun lu ai gaw teng sha rai nga ai. Rai timung, Yuda masha ni gaw baw ja ai lam ni, tengman ai lam ni hpe n lu hkap la ai lam ni mahkra gaw, Madu Yesu hpe sat na matu shakut shaja nga ma ai. Rai timung, Madu Yesu gaw dai lam ni hpe e n hkrit n tsang ai sha, tinang a gaja wa byin ai lam ni hpe gwi gwi sha tsun shapraw nga ai. Anhte a matu ndai mungkan ga de yu sa wa nna, shi a mabyin lam ni hpe e tup hkrak tsun dan ai Madu Yesu gaw, Kawa Karai Kasang hte shi arau nga nga ai lam, bai Kawa Karai Kasang mung shi hte rau nga nga ai lam hpe e sakse hkam ai Madu Yesu hpe tup hkrak kamsham nga ra ga ai. Shing rai, anhte gaw Madu Karai Kasang nga ai hpe mu mada kamsham let e, tinang a makau grup yin de sakse hkam na gaw ahkyak nga ga ai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga law. Lazaru zawn Madu anhte hpe prat nnan de shaga ai hpe na lu u ga. March shata 22 ya shani na Angelus mungga hta wa sara byin li yu gaw, Madu gaw Lazaru hpe jahkrung sharawt la ai lam hpe tsun dan da nga ai. Hkristu gaw si hkrung si htan hpe dang kau ai kumla hte, kashin kamun a marang e anhte lu la ai htani htana asak kumhpa hpe tsun dan ai kumla mung re, nga nna tsun lai wa ai. Lazaru a kana Marta hpe tsun ai gaw, Yesu gaw dai ni anhte hpe Lazaru a kana Marta hpe tsun ai zawn, Yesu gaw dai ni anhte hpe mung tsun nga ai. Ngai gaw hkrung rawt ai hte asak rai nga nngai, ngai hpe kamsham ai ni gaw si mat tim hkrung nga na mara ai, ngai hpe kamsham ai ni yawng gaw galoi mung n si na mara ai, nga nna tsun nga ai. Chyoi pra ai bat magam a matu hkyen lajang ai lam. Dai ni na kabu gara shiga gaw chyoi pra ai bat magam garai n du shi yang, Madu a tsin-yam tsindam hkrum ai mabyin ni hpe bai myit dum hkam sha lu ai aten rai nga ai. Yerusalem mare de shang wa ai lam, hpang jahtum na shana daw sha poi hpe galaw ai lam, tara jeyang hkrum ai lam, wudang hta jen da hkrum ai lam, lup makoi ai lam ni hpe bai myit dum hkam sha lu ga ai. Ndai lam ni hku nna, anhte hkum anhte hkyen lajang lu na hte, de a ahkyak ai lam lachyum ni hpe grau chye na lu na matu, chyoi pra ai bat magam jaw ya ai chyeju kumhpa ni hpe hkam la lu na re. Ndai mabyin masa ni gaw, anhte a hkye hkrang la ai lam hte asak hpring tsup ai lam a matu, si hkrung si htan hpe dang kau nna, kashin kamun a jaw e, anhte a kata e asak hkrung nga ai, hkrung rawt sai Hkristu hta hpring tsup nga ai. Mungkan hpe nhtoi jaw ai chyeju kumhpa. Karai Kasang a chyeju gaw mungkan hpe nhtoi jahtoi ya ai. Rai tim, anhte gaw manu dan ai lam ni hte kaga masha ni a matu anhte hta nga ai hkam sha lam ni hpe ten kadun shamat kau ya lu ai, mying gumhkawng ai lam, arung arai, shangwi shapyaw ai lam ni hta anhte a n-gun atsam aten law law hpe jai jasum kau chye ga ai, nga nna wa sara byin shadum ya nga ai. Anhte yawng gaw anhte kata kaw n htum n wai ai hpe ra sharawng ai myit hte, lai wa sai lam ni hte myit shadik shatup lu ai lam n nga ai, ra kadawn ai lam ni hpe gun hpai da ga ai. San Augustine ka da ai hte maren, anhte gaw Karai Kasang a matu hpan da hkrum ga ai rai nna, shi hta n rai yang simsa lam n mu lu ga ai, nga nna mung shadum ya nga ai. Nlung ni hpe shingdu de sit kau ga. Lazaru hkrung rawt ai lam a labau gaw, dai aten hta chyoi pra ai Wenyi a karum shingtau ai hte, n-gun atsam hte anhte a myit masin hpe lup nlung zawn tinang hkum hpe sha myit ai, sut masa lam, n hkru n kaja ai lam ni a lupsung hku hta anhte hpe pat da ai kaw na lawt lu hkra, saw shaga nga ai hpe mu lu na matu, wa sara byin n-gun jaw nga ai. Yesu mung anhte hpe jahtau nga ai, pru wa marit, chyeju hpe pat shingdang da ai shara ni kaw na pru wa nna, tsawra myit a nhtoi hta hkawm sa lu na matu, myit mada shara hte tsawra myit hte hpring ai numsha lasha nnan ni zawn, shi a n htum n wai ai tsawra myit a nhtoi hta shadawn shadang n nga ai sha hkawm sa lu na matu shadut nga ai. Ndai chyoi pra ai nhtoi ni hta shi a makam masham, kamhpa myit hte sadi dung ai lam hte sak hkrung lu na matu, shi a hkrung rawt sai Kasha Yesu hte hkrum tsup lu ai hpung shingkang rawng ai mahkrum madup hte anhte hta shani shagu nnan bai jat ya lu na matu, Nu Maria a karum shingtau ai lam hpe hpyi la ga, nga nna tsun hpungdim dat da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Kut Hkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, ya ten hta, Jinghpaw Mungdaw, Hpakan ginra, Manmaw ginra hkan, majan byin nna, hpyen yen hkrum nga ai mung masha ni, myit kaji garen jam jau hkrum ai kaw na, lawan lawt lu na matu, akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna myit dum shakram da nga ai. Matut na mung, Namhpan lusha hta lem hkawm nga ai nu wa hpunau ni lawan myit malai lu nna, jaw kaja ai hku, sak hkrung hkawm sa lu mu ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na Agnes Mahaw Kainan kaw na sha, Yangon mung shawa tsi rung hta, tsi sara num magam hpe e gun hpai nga ai, sara num Marip Nang Seng, ngupyaw hkam majang nga u ga, tsawra myit kaba hte machyi masha ni hpe e tsi shamai gawn lajang ya lu na matu, Karai Wa galoi mung shaman ya u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Prang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, lana shara ninghtawn, lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai zingwa hkawn tawng gaw, RVA de laika ka bang ai kanu kawa ni, laika ka ai shaloi, tinang ka dat ai laika hpe e, atsawm sha bai nhtang hti la ga, grai jaw sai ngu di pyi, shut chye nga ga ai. Anhte ka bang dat ai laika ni grai law ai hpe e, jaw hkra bai hti shapoi ya ai RVA magam kun ni yawng hpe mung grai chyeju dum ga ai hte, matut na mung shut shai ai lam hta shading sharai ya marit ngu hpyi shawn dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Matut na, Laiza jau ginwang, Jeyang Lawk 6 kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai, hkungga lara ging ai, anhte a wenyi kanu kawa tai ya nga ai, sara Nchyang Nawm Mai, hpung magang bungli hte e htawt sit ra mat ai ten hta, Wa Karai Kasang lam woi ya ai hte, sara a nta hpa mung yak hkak ai lam n nga u ga, Madu Garai tutnawng bawsem makawp maga shaman chyeju hkam la lu u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut nna, Nhkum Doi San kaw na sha, RVA shiga hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng hpang de e ngai mu mada lu ai mahkrum madup lam hpe e kachyi mi tsun dan mayu nngai. Anhte nang ngai hta mung, hkam sha yu ai ni mung nga na re, hpa majaw nga yang, tinang a dum nta masha ni langai ngai nawku hpung n bung hkat ai dum nta masha ni mung nga ai hpe mu mada lu ai, dai zawn dum nta masha lam ma nga yang, langai hte langai chye na hkat na gaw madung re, hpung lam n ging hka ai sha, shada da chye na hkat let e, kanaw mazum hku hkau nga ga ngu, tsun n-gun jaw shadum dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shi Sahkung Jen Yoi shagrin shapyaw da ai, Chyoi pra ai sai ngu ai yu ngwi mahkawn hte shagrin shapyaw na ga ai law. Muse jau aseng, deng 105 kaw nga lai wa nna ya ten, Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai, mungbaw buga, Mankawng kaw shanu nga ai, Aba Lashi Gam Hpang, hkan nu wa ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa nga ai magam bungli ni yawng Karai Wa a shaman chyeju hte galaw gumhpai awng dang lu mu ga. Aba shang lam de shakut sa wa ai aten hta rai timung, Karai Kasang galoi mung bawsem makawp maga ya u ga. Ngai kanau du nga ai shara kaw nna, myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya Palana jau ginwang Shriset hpung lawk 4 hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Ya ten hta RVA tengman shiga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng hte, RVA hta laika ka bang matut mahkai nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hpe hkam la nna, du abu gara shiga hpe madat la let, makam sham lam hta grau na ngang kang sa wa mu ga matu, kyu hpyi myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau aseng, Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan gaw, sagu hpung masha ni hpe wenyi lam de woi awn sa nga ai wa sara byin, mungkan ting na wa sara daw Cardinal Jau Mama ni, ngwipyaw hkam kaja ai hte grai magam lam hta shagu shaja hkawm sa lu mu ga, shim lum ai hte Karai Wa a magam bungli lam hta kangka ai hku gun hpai ap nawng lu mu ga, kyu hpyi ya dat let, n-gun jaw hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de, Namlimpa jau aseng munglu sara ninghtawn Bagarai mare kaw nga lai mat wa nna ya, Pangwa ginra, Hulushan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, anhte a mungdan lawan ai hku ngwipyaw simsa wa u ga matu hte e, Wunpawng myu sha kaji kaba yawng mung ndai yu ngwi nsen ni hpe hkap madat la nna, shalan shabran ai, myit ngwi myit pyaw simsa ai chyeju ni hkam la lu ga matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna ya ten, Miwa mung Shuli jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai ya ten hta hpyen majan a majaw sara shagu hkan e ru yak jam jau hkam let, hprawng koi yen hkawm nga ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte ngwipyaw hkam kaja ai hte alawan sha lawt kawt tawt lai wa lu ai chyeju ni hkam la lu mu ga, kyu hpyi karum ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Chyoi pra ai sai ngu ai, Karai Kasang hpe shakawn ai shingwi nsen hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau kaji kaba yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.